Ҫу уйӑхӗнче уяв хыҫҫӑн уяв. Пахча ӗҫӗсем те пусса ҫитеҫҫӗ. Анчах ачасен ҫӗкленӳллӗ кӑмӑлне нимпе те хуҫаймастӑн. Вӗсем ҫулталӑкӗпех Орленок тата Зарница вӑййисене кӗтнӗ. Шупашкарта ҫарпа патриотизм ӑмӑртӑвӗсем иртрӗҫ. Раз. Не запускайся. Вот. Два. Бригантина лагерьти ачасем ҫара кайма хатӗр. Пӑшалтан пеме ҫӑмӑллӑнах пултараҫҫӗ. Тӗл перессипе мала тухасшӑн ӑмӑртаҫҫӗ. Тинӗс ҫар вӑййисен виҫ енлӗ кӗрешӗвӗнче чӑрмавлӑ ҫулпа чупассипе кунти спортсменсене ҫитекен сахал. Ретӗн тӑрса маршпа утса илемлӗ юрӑ юрлаҫҫӗ, пӗр-пӗрин ҫӗнтерӗвӗпе хавхаланаҫҫӗ. Пуҫланнӑ эпир сентябрьтен. Хатӗрленетпӗр кашни кун. Уроксем хыҫҫӑн эпир пуҫтарӑнатпӑр та кайран маршировка валли автоматсемпе веҫ хатӗрлетпӗр. Кашни ушкӑнра 11 ача. Зарницӑра 12 ҫултан пуҫласа 15-рисем таранччен хутшӑнаҫҫӗ. 16 ҫултан аслӑраххисем Орленокра ӑмӑртаҫҫӗ. Хула шайӗнче иртекен тапхӑрта мала тухнисем тепӗр тура лекеҫҫӗ. Республикӑри мӗнпур ачана пухакан Зарницӑпа Орленок ҫӗртме уйӑхӗнче ирттерме палӑртнӑ. Регина Кубайкина, Марина Рябцева, Антон Вовк, Республика.